Canfyddiadau'r ymchwil am y cynllun peilot incwm sylfaenol i bobl ifanc sy'n gadael gofal yng Nghymru. Dyma'r adroddiad canol cyfnod mewn prosiect ymchwil 4 blynedd. Beth yw'r cynllun peilot incwm sylfaenol? Mae Llywodraeth Cymru yn rhoi 1,600 o bunnoedd cyn treth bob mis dros 2 flynedd. Mae hyn ar gyfer pobl 18 i 20 oed sy'n gadael gofal. Roedd y rhan fwyaf o bobl ifanc sy'n gadael gofal yn byw mewn cartrefi gofal maeth neu gartrefi plant cyn iddynt droi'n 18 oed. Roedd y cynllun peilot ar gyfer pobl ifanc sy'n gadael gofal a gafodd ei penblwyddyn 18 oed rhwng y 1af o Orffennaf 2022 a'r 10 o Fehefin 2023. Mae 644 o bobl ifanc wedi bod yn rhan o'r cynllun peilot. Mae'r tîm ymchwil yn edrych ar 5 peth dros 4 blynedd. 1. Pa wahaniaeth y mae'r incwm sylfaenol wedi wneud i bobl ifanc? 2. Sut mae'r cynllun peilot wedi gweithio? 3. Beth fu profiadau pobl? 4. Sut mae'r cynllun peilot yn cyd-fynd â chymorth arall i bobl ifanc sy'n gadael gofal yng Nghymru? 5. Faint o arian mae'r cynllun peilot yn ei gostio neu'n ei arbed? Y tîm. Canolfan ymchwil Cascade ym Mhrifysgol Caerdydd sy'n arwain yr ymchwil. Rydym yn gweithio gydag ymchwilwyr o 4 brifysgol arall. Mae'r ymchwil yn cael ei ariannu gan Lywodraeth Cymru. Rydym hefyd yn gweithio gyda grŵp o oedolion ifanc sydd wedi gadael gofal. Rydyn nhw'n rhy hen i gael yr incwm sylfaenol. Maen nhw'n gwneud yn siŵr ein bod ni'n gofyn y cwestiynau iawn yn y ffyrdd iawn. Beth ydyn ni wedi wneud hyd yn hyn? Cwblhaodd 412 o bobl ifanc arolygon ar ddechrau'r cynllun peilot. Mae hynny tua 2/2 o'r bobl ifanc a gafodd yr incwm sylfaenol. Cyfweliadau gyda 41 o weithwyr proffesiynol, 44 o bobl ifanc sy'n derbyn yr incwm sylfaenol, 8 o gefnogwyr y bobl ifanc sy'n oedolion. Beth ydyn ni wedi wneud hyd yn hyn? Ar sylwi cyfarfodydd gweithwyr proffesiynol a oedd yn trafod y cynllun peilot incwm sylfaenol. Darllen dogfennau Llywodraeth am y cynllun peilot incwm sylfaenol. Llunio theori am sut mae'r cynllun peilot incwm sylfaenol yn gweithio. Beth ydyn ni wedi ddarganfod? Mae'r arolygon yn dangos y canlynol. Roedd y bobl ifanc sy'n derbyn yr incwm sylfaenol yn debyg i rai eraill sy'n gadael gofal. Pan oeddent yn 18 oed, roedd 42% yn astudio. Roedd 22% yn gweithio neu'n hyfforddi. Roedd ganddynt lai o lesiant na phobl ifanc 18 oed nad ydynt yn gadael gofal. Roedd mwy na 50% yn byw gyda ffrindiau, perthnasau neu ofalwyr maeth. Roedd 35% yn rhentu ystafell neu fflat. Roedd 4% yn ddigartref. Mae gen 87% rhywun y gallant ymddiried ynddo. Mae'r arolwg hwn yn mesur y man cychwyn. Bydd pobl ifanc yn llenwi'r arolwg eto pan fyddent yn 20 oed. Yn y blwyddyn cyntaf, dywedodd pobl proffesiynol, mae angen cymorth ychwanegol ar y rhai sy'n gadael gofal. Roedd gan bobl ifanc fwy o gyfleoedd gyda'r incwm sylfaenol. Mae hyn yn cynnwys cael gwersi gyrru, cynilo, newid gyrfa, cymysgu ag eraill a chael gwyliau. Roedd llawer yn poeni bod rhai pobl ifanc yn wynebu gormod o heriau bywyd. Efallai y bydd yr arian yn gwneud pethau'n waeth iddyn nhw. Roedd rhai yn poeni bod 18 yn rhy ifanc i gael incwm sylfaenol. Roedd llawer yn meddwl y dylai pobl ifanc orfod gwneud rhywbeth i gael yr arian. Yn y flwyddyn gyntaf, dywedodd pobl ifanc ar y cynllun peilot. Pobl ifanc sy'n gadael gofal ydy'r grŵp iawn i gael yr incwm sylfaenol. Roedd 18 i 20 yr oedran iawn. Roedd y swm ariannol yn iawn. Dywedodd y rhan fwyaf bod ei cynghorydd pobl ifanc yn ei helpu i wneud penderfyniadau. Dywedodd rhai bod cynghorwyr cyngor ar bopeth o gymorth.
Roedd teulu neu ofalwyr maeth yn helpu rhai i gynilo neu wneud penderfyniadau. Roedd rhai yn helpu teulu a ffrindiau gyda benthyciadau bach ac anrhegion. Dywedodd rhai ddim wrth deulu a ffrindiau am yr arian. Yn y flwyddyn gyntaf, dywedodd pobl ifanc ar y cynllun peilot. Dysgon nhw fwy am sut i wario a chynilo yn ystod yr ychydig fisoedd gyntaf. Roedd llawer yn cynilo ar gyfer car, gwersi gyrru, y brifysgol neu'r dyfodol. Roedden nhw'n gallu gwneud mwy o bethau gyda ffrindiau. Roedd rhai yn bwyta'n well ac yn gwneud mwy o chwaraeon a gweithgareddau. Yn y flwyddyn gyntaf, dywedodd pobl ifanc ar y cynllun peilot. Roedd llawer yn dweud bod eu iechyd meddwl a'i lles yn well. Roedd rhai yn dweud bod ganddyn nhw fwy o ddewisiadau a rheolaeth dros swyddi a choleg. Roedd rhai yn cael trafferth dod o hyd i swydd. Roedd llawer yn poeni neu'n ansicr ynghylch pryd y daw'r incwm sylfaenol i ben. Sut mae'r cynllun peilot incwm sylfaenol wedi gweithio? Roedd y cynllun peilot incwm sylfaenol yn gymleth a bu'n rhaid ei gyflwyno'n gyflym. Roedd rhai gweithwyr proffesiynol yn credu nad oeddent yn gwybod digon am y cynllun peilot ar y dechrau. Roedden nhw eisiau bod yn fwy parod. Ond dywedodd y gweithwyr proffesiynol fod tîm Llywodraeth Cymru wedi ateb eu cwestiynau yn gyflym, fe wnaethon nhw rai newidiadau a awgrymon nhw. Mae staff cyngor ar bopeth yn rhoi cyngor i bobl ifanc am arian. Maen nhw wedi gweld cannoedd o bobl ifanc. Dywedodd rhai nad oedd pobl ifanc ar y cynllun peilot wedi gofyn am gyngor. Roedd yn anodd cysylltu a rhai ar bobl ifanc. Talwyd yr incwm i bobl ifanc yn brydlon. Mae rhent yn llawer uwch mewn tai a chymorth o gymhariad tai eraill. Mae gen rai pobl ifanc lai o arian ar ôl rhent nag eraill. Nid oedd rhai gwleidyddion yn cytuno a rhoi'r arian i bawb sy'n gadw gofal. Cadwodd Llywodraeth Cymru at y cynllun. Beth fydd yn digwydd nesaf gyda'r ymchwil? Dros y 2 flynedd nesaf byddwn nhw'n adrodd ar y canlynol. Beth mae pobl ifanc a gweithwyr proffesiynol yn ei ddweud ar ddiwedd y cynllun peilot incwm sylfaenol? Y gwahaniaeth rhwng pobl ifanc a gafodd yr incwm sylfaenol a'r rhai na chafodd ef. Costau ac arbedion i'r Llywodraeth. I gael mwy o wybodaeth am ein hymchwil, gallwch lawrlwytho'r adroddiadau hirach yma.